Tua hi nungah ni, YouTubers ni, amin phao hon, amin hon sei pon kate, namu phat nahet diu. I vet diu hi. Tua hi mi ni kapui pa kigot hi, nga diu hi. Hidden camera. Ahung han tai, ahung han tai, veu, veu, veu. Sunbu di bukan nam po han nam. Bukan ni aja ha. Nge, hung to han che tau te. Lydia ke panta khala. Hai ta ka nam jam. Amin ka nam jam hia, nam jam khat chang kivan kit lou he o. Ka tui nam jam. Hoi, net nam. Alam jage. Sing na. Acha. Che ba boy ya. Iso le bukan ni du cho. Achesa nisim 20 August 2021 chun Geljang Resort na Kuki YouTubers hon kibulphu kal kum khat lhinna first anniversary chule meet ti chu kisukhomna ana mangun. Hiche kin gona chun phat pat taona Pu Lulun Kipgen, Vuhang News proprietor, ama in Pathen henga taona amangin phat pat ahin, ahung khom member changin mimal kiphondohna le kisuhhalna phat amangun, chujouvin discussion poimo tahtah ho phat amangun. Phat khum khana dingin Nu Lhingdoungel in Pathen henga taona amangin phat chai ahitai. Hiche nikhoa ga het thei ding kisuhhalna ho chule arm wrestling ahin, khat le khat kimel hettona bana lim kilah khomna ho ahin, vlogs chomchom ahung khom hon akibol un. Nilhah langin ngailut angkong sokhomna jong aneijun, nomtah in ana kimangchauvin ahi. Hiche kin gona hin kum 2021 na pat kum 2022 sunga Kuki YouTubers lamkai ding athah alhanna aneijun, ahung khom changin kilungtoh tah a alhandoh lamkai thah ding ho chu ahile, Chairman dingin Pu Nick Hangsing ahin, Secretary Magun Haokip, Finance Secretary a dingin Bem Touthang, Information Secretary a dingin Kanamjem Media ahin, Recording Secretary Lee Haokip ahi. Copyright langa mopu ding ahile M Pauneo Haokip chule Romeo Hansong ahi. Executive Member dinga lhendoh ho chu Lhingdoungel, Lunpu Kipgen, Vuhang News ahin, Alamdange Media chule Mimin Haokip War, amaho cheng ahiuve. Tuhin abanbanin kimanchahna ho achomlamin ana veu hite. Vuhang thingthu le jailai ti ahile, Vuhang ipi tina ham ati jing uvin. Hiche hi, Vuhang ti teng le keiho kapu lui u, kiti mai le, keiho insunga dinga kapu teu min khat ahi. Hiche hi hetcheh diuvin kasei nomin, news kasei teng le, kaga patna ji pen ho kan sei diu. Vuhang thingthu le jailai YouTube channel ngai ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Chu, ka news kipatna, nilhah langin nilhah pha ahi. Ken kipa thu neo khat kasei nomin. Manipur State Government in tumasanga lockdown hattah a ahin bol uva chun, alou theilou in Saikul a hin kaloinu pi hi ahung bei tan ahile, kaloinu te apa hi, amaho dinga chun mi upa ahi a chun, khosa ding a chun vohcha langa kona poh ding chu, car a vohcha poh ding chu la kilom thei hin, cancel kabol sah in, auto tol ding chu la, chubang ban lai tah auto kitol thei lou in. Eiho YouTubers group a ka post in ahile, Saikul langa um loi hon eihin holpeh uvin. Kipa um mama jengin, milian ho loi hin chule adia mina ga pha dinga, nampi media ho loi hin, Lampi Lal. Eikithopi uvin, kakipah mama jengin. Hiche nampi media hin, milian ahin, chule khat chu ipi ham min chu kahe ta hin. Eikithopi uvin. Amaho jeh a chun, keiho, kavohcha ho le jong kimu uvin. Lampi Lal te apo, Lampi Jang a kakicho uvin. Chua kaseidoh nompi pen chu, thusim sei hilou in. YouTubers a kapan a, kona kaphatchompi na kaseidoh nom jeh a kasei. Hitia chu YouTuber khat le ni, khat le khat ikingailut to a, chule agenthei hahsa ilou panpi ngai ho kipanpi to uva ahile, YouTuber lolhing khat ahilou le, YouTube kapan jeh a kalolhinna, kaphatchompina khat jong ahitan. YouTuber kabol jeh a tabanga kakin ho kisuhchai thei jong chu, kei a dinga kipa um ahi. Hiche chu kahin sei nom in tin. Chule YouTuber chanpi loi ho jong hahsatna inei u jongle, hitia chu kitho uva, group ho a khu idea share ibol uva, chule boina nei hon jong hitia khu kidoh to uva. Ahithei ahile constructive deu deu in, kihou thei leu hen, apha dem ti ngaidan neocha kahin sei ahin, keima ngaidan ahin, ti teitei ding kati na jong hipoi. Ti, kihetsah ahilou le, kisah jeh a kasei jong hilouvin, hitin bol leu hen pha jo dem ti ngaidan kahin sei ahi. Name Doungel ahin, ka channel min chu Thing Doungel ahi na, alam khat hi mai. Min Kelvin Palamon Haokip, channel min Kelvin Bikmon. Kei hi Golhang Palli kahi. Single kei, very single. Golhang Palli na. Palli. Okay, kipa me. Na min, na channel min Golhang niam, pa niam cha ai la ni kan se. Ka min Lala Khongsai na, ka channel le Lala Khongsai na. Next, next jan niam. Kei a dong a ka de hela ex ka hawa ka hawa. Ex jan niam ta mang ni tam dong. Ka ex ya ko kam de se kai ni. Munir ka bo sa ti mi jan ham ga sei ti. Munir ka ya. North Korea la. North Korea la ka mi ka hawa. Dubai a mi tu. Ale Kangpokpi la. Kangpokpi la ka tam. Surprise bol ding kati chu le, bol mai to. Surprise ngai he. Khan to sei lo diu ta, unboxing i bol diu ta. Unboxing. Ready, ready. Ama adong mi na unboxing i bol diu ai te. Unboxing video bol ka lo lai lo la YouTubers la ai. Ka bol diu. Aku ti le unboxing bol ka lo hin. Revealing my girlfriend. Na. Okay, okay. Ready ta bang? Ready. Kasei ko ta? Hey. One, two, go! Okay. Wow! Okay, okay. Woo! My ex, my ex. Kula pan my ex ti kip ya to, eh. Tao ngai le ta. God most holy, everlasting Father, we give you thanks and give you glory and honor to you for bringing each and every one of us to this place known as Gelzang Resort. Father, we thank you for your presence here in our midst. And even this time, Lord, we thank you for all the discussions. We thank you for all the elected members. May we continue to grow in love and in fellowship, and most importantly, in accordance to your will. Father, in this time, as we have gathered here, Lord, we'll be sharing a meal together. So, Lord, I pray in the name of your Son Jesus that it's your will. May you kindly bless the food so that as we have it, may we not just grow physically, but also spiritually and mentally. Committing each and every one of our life in the loving care in Christ Jesus' name we pray. Amen. One, two, three. Oh yeah, oh yeah. Let's get started. Ready, one. One, two, three. One. What? Freestyle. Camera hoi choi nam lou ham. Ahoi da ka ve nang nan la sei pen. Table clear me. Two, three, four, five. Ready? Ready? One, two, three. Ready? One, two, three. Ale, ni ho te. Ma bol tong to. Buka ni ala. Na lim chu lei. Ta ta na pule. One, two, three. Ho hoi, ho hoi, ko bo. Ho hoi. Ho te hoi. Ho te dio. Hoi, hong ho. 155 pounds, half kg. Come on, come on. Ready? One, two, three. Massage ngai ham. Keini hai jin ni chau lo am le. Keini hai jin. Nani ni hon. Don't judge a book by its cover. Ani ni anak tak ni ta. Ready? One, two, three. Na jo lou le na. Nang na jo po ke wa ka bol le ta chu. Am dan chu i noise dan chu. I noise man lou in tin. Ama hat pe nei ja chu. Ready? One, two, three. Khabe, khabe. Isan ki ka bol do. Ka bol dan na bol ham. Ke wa bol ta. Ka phone na do ka chi tu thei ha. Ko he music bol ding. Ki, ki. Music bol ta. Just wait, sorry, sorry. Some lyrics. Follow, follow, follow. Videographer. Na kilungto ve. Kache.